Ja gram w to, słuchaj jaka w tym drzemie siła. Agresja przed majkiem ze mnie się uwolniła. I mnie to nie interere, co ty pomyślisz o mnie, bo ja gram tylko z tymi, którzy są podobni do mnie. Już wiesz teraz, że z AIFA masz do czynienia. Najsilniejsi w Poznaniu reprezentanci podziemia. A ty nie jest tu jak pajac, tylko na parkiet się wbijaj i weź swoją panienkę, niech się zacznie wyginać. Dobra, jest już cała klika, więc możemy zaczynać. Rozjebiemy ten klub, a ty się będziesz za łeb chwytać. No i przestań się pytać, kto tu robi taki hałas, bo i tak jak to usłyszysz, to wykrzykniesz z nami naraz. Ty Poznań Polskę terroryzuje, w jeden punkt celuje, cały czas ma swą dumę. AIFAM terroryzuje. Wiesz o czym mówię, to dzieje się w tym klubie, w którym teraz jesteś, ja jestem obok ciebie. Masz problemy, nie zostawię cię w biedzie. Jedzie, cały parkiet jedzie. DJ dziś nie jest łaskawy, tu muzyką podjarany. Cześć koteczku, siedzisz w domu, jest ci smutno i szukasz odmiany. Przyjdź na koncert, gdzie grają AIFAmy, tak, właśnie tak. To jest nasza rewolucja, płyta dobrze przyjęta. Ta ekipa nigdy nie wymięka, wamor się rozkręca. Teraz pozycji z tego miejsca dla tych, co wciąż szukają szczęścia. Jedna miłość dla mego miasta Poznań. Zachód Polski nowym głosem się odzywa. AIFAM, podziemia klasyka znów.